Damo ni J.M. Barbon tinakibalubal ti Kara Amit, ken damo na tinakagunod ti balitok a medalya. Nagbalinpay ang pakasarita ni Suna, gapuan ta isuna tumuna ang nakaala ti gold medal para iti probinsya ti Abra iti napalabas a Kara Amit 2025. Upat a gold ken dua a silver medal ti kontribusyon na iti 177 medals iti probinsya. Itangal daw dakkel a banag tinaawat na a cash incentive saan lang nga para keng kuana ngem ket di para iti pamilya na. Bangkon to'y bangko di addo mamang. Kaya ni gatang ko ti aited ko yung mamang. Nalagsak ka nagyaman na mam. Nagbalinmet nga emosyonal iti ina na ti balaygi iti anak na. Hindi man explain. Dakkel unay nga nga tulong ma'am dati nga incentive kan kaslang iso ti kikwan na nang pakwa kanya da naging inspirasyon da dita nga incentive. Iso nga inga dati nag-training kada iso nga nagunod na nga medal. Diyan may explain ti ragsak ko mami di damo syempre permiti nervyos ko kasi adda acting nga aktual nga nakabuya ti kina laing na jak expectaran nga kaya nakasig dadamo. Pas di kun ureyak na makasangit mo. Tiragsak ko ti kwa. Naglaing ka na kong. Saway ko matay gaud mo pa iti kwan, igaud mo tagbasa. Lalaingam to man sumarunong laban mo. Graduating student ni JM ken panggep ti nanang na ang mamaminsan ton ti selebrasyon da. Ni Nicole ito pat a bronze ken talo a silver a medalya na dakkel ti nakaibatugan na a kantidad. Naudyan ni Suna ngem iti naawat na a kwarta kunana abingayan na dagiti kakabsat na. Ipadolin ko kini mamang ma'am. I-bike ma'am. Pag service ko pa nagbasa ma'am. Amo ko. Personal nga indanon ni LMP National President J.B. Bernos ti cash incentive kadagiti atleta ang nakagunod ti medalya. May palagip asakbay pa ti intensive training dagiti atleta imunan anay kari ang may kanti 30,000 pesos dagiti gold medalist, 20,000 pesos ti silver, ken 10,000 pesos ti bronze medalist. Kalaksidan pa iti munan a cash incentives ang naawat dagiti atleta manipod iti gobyerno probinsyal. Na lagsan nyo na ilang expectation iti buong probinsya ni Abra. Ipakita iti Abra delegation iti last year iti payaw ken at ado iti naiyawid tayo medalya itang kaamakawan. Congratulations! Binigbig na pa iti dakkel a papel dagiti naganak dagiti atleta. Inbingay na anawaya dagiti atleta nga masidag keng kuana para tanyaman at tulong iti beneg ti sports. Ito may atawen ti probinsya ti Abra ti agserbi nga host para ti Kara Amit 2026. Jessica Boreta, Balitang Solid North.